Ahora. Ahí está de coña, ¿eh? Joder. Tirar la cabeza, coño. Sale. Después, si tenéis tele, pasar del bicho, ¿eh? Vienen perfecto, lo que es la naturaleza, tío. El bicho ese todavía está unido. Claro. Ese bicho no, o sea, ahora mismo está como dormido todavía, macho. Estará respirando ya. Sale. No Ya, ya, ya. Está saliendo. Ahí está. Las mujeres de atrás animándole. Ahí va, que lo paga. Ya. El becerro. Ya está, tío. Oh, qué bonito, tío. Ah, quítate de ahí, cabrón. Respira, ¿lo veis? Sacudiéndose ya las orejas. Haciendo suave interacción, ¿eh? Joder. ¿Quién decía no sé qué del gorongoro? ¿Que no molaba? Ya está moja la madre. Ahora su preocupación ya... Bueno, ya mereció la pena bajar a gorongoro, ¿eh? Pues vaya. Igor, ¿tú habías visto esto? Entero no. No tiene la placenta colgando, mira. ¿Eh? La placenta Ahora colgando. puedo tirar la patente.